بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم dengan berkat Nabi mulia cita-cita lupa sampai lupa ampun bantung dosa mingat ayat dan gureka lupa ampun bantung dosa mingat ayat dan gureka ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Nabi kekama iman bertetap dalam ibadat Allah ya Rabbi Nabi bersafat dengan baginda para syuhada dan para aulia Nabi bersafat dengan baginda para syuhada dan para aulia ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Nabi kekama bertetap hati dalam menuntut ilmu agama Nabi kekama dalam menuntut supaya ngaji ilmu